Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih dengan Messi Zafira. Video dari Messi Zafira kali ini masih seputar membuat tutorial tentang strap masker rajut. Dan kali ini kita membuat bentuk sayap antara bagian kanan dan kirinya seimbang dengan dua kombinasi warna. Di sini saya menyiapkan dua benang polikilap dengan dua warna yang berbeda, kemudian hakpen, kancing, dan juga korek api untuk memotong benang. Untuk langkah awal kita buat slip knot terlebih dahulu. Kemudian kita buat 6 rantai. Dan selanjutnya kita buat triple crochet pada rantai yang pertama. Setelah mendapatkan 6 lilitan, kita masukkan hakpen pada rantai yang pertama. Selanjutnya, pada triple crochet kita isi dengan 2 single crochet. Dua half double crochet. Dua double crochet. Dua triple crochet. Dan satu double triple crochet. Satu rantai. Kemudian pada double triple crochet kita isi dengan 5 single crochet. Dan 2 single crochet pada ring. Satu rantai, kita balik, lompati 2 lubang, dan pada lubang ketiga kita isi dengan 1 double crochet. Satu rantai, kita ulangi di lubang berikutnya dengan 1 double crochet, 1 rantai,
Kita ulang-ulang hingga 6 kali ya, hingga ujung. Pada double crochet yang terakhir, agar terlihat lebih rapi, kita masukkan hakpen pada 2 lilitan benang yang paling tepi. Lima rantai. Skip 3 rantai atau pada rantai kedua dari kiri, kita isi dengan 1 single crochet. Kita balik. Pada sela-sela double crochet pada baris sebelumnya, kita isi dengan 1 double crochet. Tiga rantai. Dan 1 single crochet pada ujung double crochet. Satu double crochet pada sela-sela berikutnya. Sekarang kita buat 12 rantai yang nanti akan kita jadikan pengait pada kancing. Satu single crochet pada ujung double crochet sebelumnya. Satu double crochet pada sela-sela berikutnya. 3 rantai. 1 single crochet pada lubang di ujung double crochet. Kita ulang-ulang hingga 4 kali. Nah, setelah kita sampai pada yang terakhir, kita buat 2 rantai. Dan kita slip stitch pada kaki single crochet. Dan selanjutnya pada rantai ring kita isi dengan 10 single crochet.
Kita slip stitch pada single crochet yang pertama kali. Nah, di sini selanjutnya saya akan mengganti warna benang. Jika teman-teman ingin tetap dengan satu warna, tidak usah dipotong ya. Untuk langkah berikutnya, kita masukkan hakpen pada lubang yang kita slip stitch. Dan benang dengan warna lain ini kita buat slip knot terlebih dahulu. Dan kita tarik pada lubang. Seperti langkah awal sebelumnya tadi, kita buat 6 rantai. Dan kita buat triple crochet pada lubang yang sama pada saat kita memasukkan warna benang yang berbeda. Pada triple crochet kita isi dengan 2 single crochet, 2 half double crochet, 2 double crochet, 2 triple crochet, 1 double triple crochet. Satu rantai. Kemudian pada double triple crochet kita isi dengan 5 single crochet. Yang sedang kita kerjakan ini untuk sayap bagian kiri ya. Untuk bagian kiri ini kita letakkan benang panjang berada di bawah warna hitam dan hakpen berada di atasnya. Kita buat 2 single crochet, satu rantai. Coba kita cek lagi ya, untuk bagian kiri ini warna putih berada di depan warna hitam. Kita balik, kita skip 2 lubang dan kita masukkan pada lubang ketiga, kita isi dengan 1 double crochet, 1 rantai, lubang berikutnya 1 double crochet, 1 rantai, 1 double crochet, 1 rantai, 1
1 double crochet pada lubang berikutnya, 1 rantai, dan untuk yang terakhir agar terlihat rapi, kita masukkan hakpen pada 2 lilitan benang paling ujung. Nah, seperti ini. Dan kita tarik. 5 rantai. Kita lewati 3 rantai dan kita masukkan single crochet pada rantai keempat atau dari kiri rantai kedua ya. Kita balik dan kita isi dengan 1 double crochet pada sela-sela. 3 rantai, 1 single crochet pada ujung double crochet, satu double crochet, 3 rantai, 1 single crochet pada ujung double crochet. Untuk langkah ini kita ulang-ulang hingga 5 kali. Dan sekarang kita buat 2 rantai slip stitch pada kaki single crochet. Sepuluh single crochet pada rantai, slip stitch pada single crochet yang pertama. Delapan puluh 83 rantai, kita slip stitch pada rantai ke-13 dihitung mulai dari hakpen. Pada ring kita buat 2 single crochet, 2 half double crochet, 2 double crochet, 2 triple crochet,
dan 1 double triple crochet. Satu rantai. Pada double triple crochet kita isi dengan 5 single crochet. Nah, sebelum single crochet yang kelima kita selesaikan, kita ganti warna benang. Tarik melewati 2 lilitan dan kita buat 2 single crochet pada rantai. Satu rantai, kita balik, lompati 2 lubang, dan pada lubang ketiga kita isi dengan 1 double crochet. Satu rantai, lubang berikutnya kita isi dengan 1 double crochet. Satu rantai, kita ulang-ulang hingga 6 kali. Untuk double crochet yang terakhir, biasanya kita memasukkan pada lubang stitch, tapi kali ini untuk bagian tepi kita masukkan hakpen pada 2 lilitan benang paling tepi. Lima rantai, satu single crochet pada lubang kedua, kita hitung dari kiri, balik, 1 double crochet pada sela-sela, 3 rantai, 1 single crochet pada ujung double crochet, double crochet pada sela-sela berikutnya, 3 rantai, 1 single crochet pada ujung lubang double crochet. Kita ulang-ulang dengan langkah yang sama hingga 5 kali. Dua rantai, kita slip stitch pada kaki single crochet sebelumnya. Sepuluh single crochet pada rantai,
slip stitch pada single crochet yang pertama dan satu rantai di bagian belakangnya juga kita slip stitch. Kita ikutkan di slip stitch. Kita potong benang dan rapikan. Untuk satu sisi yang sebelah kiri sudah jadi. Selanjutnya kita buat yang bagian sebelah kanan. Untuk bagian sayap yang berwarna hitam, langkah-langkahnya sama ya seperti saat kita membuat bagian kiri tadi. Masukkan hakpen pada lubang slip stitch. Slip knot pada benang yang berwarna putih. Untuk bagian ini langkah-langkahnya masih sama ya seperti saat kita membuat sebelah kiri tadi. Nah, untuk perbedaan pengerjaan antara sebelah kiri dan sebelah kanan berada di sini. Untuk bagian sebelah kiri tadi, posisi benang berada di bawah sayap hitam dan hakpennya berada di atasnya. Tetapi untuk bagian sebelah kanan ini, baik hakpen maupun benang berada di belakang, dan untuk mempermudah, bagian sayap hitamnya kita lipat dulu ke depan. Dan pada bagian kiri kita isi dengan 2 single crochet. Jadi untuk perbedaan antara bagian sebelah kiri dan sebelah kanan hanya di bagian ini ya. Selebihnya untuk semua langkah-langkah antara bagian kanan maupun kiri sama semuanya.
Untuk sayap bagian kanan tampak seperti ini. Kita lanjutkan dengan langkah-langkah sama persis seperti saat kita mengerjakan bagian kiri tadi. Setelah kita mendapatkan antara sayap bagian kanan dan kiri sudah seimbang, untuk yang terakhir kita buat garis bar pada bagian tengah. Kita buat slip knot, agak tarik sedikit. Kita buat satu rantai untuk mengunci kedua bagian kanan kiri. Sedikit kita kencangkan, satu rantai. Selanjutnya kita buat 4 single crochet dan kedua rantai berada di tengahnya. Letakkan benang di bawah rantai. Kemudian satu rantai dengan gerakan memutar. Pada kaki-kaki single crochet sebelumnya tadi kita isi masing-masing dengan satu single crochet. Jadi pada tiap 2 lilitan benang kita isi lagi dengan satu single crochet. Kita buat satu rantai lagi untuk pengunci dan slip stitch pada single crochet yang pertama. Untuk yang terakhir, kita tinggal pasang kancing pada kedua sisi. Cukup sampai di sini tutorial kali ini. Semoga bisa bermanfaat untuk kita semua. Dan terima kasih menonton hingga akhir. Bagi yang belum subscribe, silakan subscribe terlebih dahulu. Dan nyalakan lonceng untuk mempermudah mendapatkan notifikasi dari Messi Safira untuk video-video yang lainnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.